Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 14 сехетре Чӑваш наци вулавӑшӗнче ҫар комиссариачӗн пуҫарӑвӗпе право сехечӗ иртет. Унта пулас салтаксем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫарпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пама пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен яшсене салтака ӑсатмалли тапхӑр пуҫланать. Саккунпа килӗшӳллӗн сывлӑхран ҫирӗп 18 ҫул тултарнӑ каччӑн ҫар ретне тӑмалла. Салтак пӑттине тутанассинчен тарса ҫӳрекенсене вара Раҫҫейӗн Уголовлӑ кодексӗн 328-мӗш статйипе айӑплаҫҫӗ. Вӗренекен ҫамрӑксене ҫакна ӗнентерекен хутсене вӑхӑтра кӑтартсан хӗсметрен вӑхӑтлӑха хӑтараҫҫӗ.